Okey, assalamualaikum salam sejahtera. So hari ini saya ingin memberikan penerangan bagaimana untuk membuat artikel yang berbentuk SEO lah untuk supaya kita dapat mencari trafik organik. So teknik ini kita panggil sebagai on page SEO. Okey, on page SEO ni di mana kita mempunyai kuasa untuk membuat penambahbaikan SEO di dalam blog kita sendiri. Seperti kita boleh letakkan alternate image, heading text, kita punya loading time untuk kita punya website dan sebagainya lah. Manakala yang kedua dipanggil off page SEO di mana di luar daripada blog kita. Di mana kita mencari backlink untuk kita punya blog dan juga menambahkan social media punya verification dan sebagainya lah, seperti bounce rate, semua tu ada panggil uh, off page SEO. So hari ini saya akan terangkan bagaimana membuat on page SEO. Wah, susah betul nak sebut dua-dua ni kan tersilap sebut lah. Okey, so kena faham lah. Dalam blogging ada dua website On page SEO, off page SEO. Itu saja. Dan apa SEO? SEO ni bermaksud kita ingin mencarikan trafik organik dibantu oleh Google. Google akan memberikan trafik kepada kita punya artikel jika ada carian oleh pengguna di Google Search Engine. Okey, itu masuk kat situ. Alright. Bagaimana untuk memberikan penambahbaikan SEO di dalam kita punya artikel tu? Hari ini saya akan terangkan bagaimana mendapatkannya lah. So, jika kita membuat sebuah artikel, kita boleh tulis saja. Artikel itu kosong. Dia mempunyai kekuatan SEO. Kita perlu kuatkan dia supaya Google boleh index kita punya artikel berdasarkan SEO mereka lah, search engine optimization mereka yang mereka perlukan. Okey, sebagai contoh saya telah membuat sebuah artikel yang bernama kenapa Facebook Ads penting dalam bisnes. Okey, yang ini keyword saya adalah Facebook Ads. Okey. So untuk Facebook Ads ni saya kena pastikan keyword ni cara yang penting lah. So pertama kita harus mendapatkan keyword fokus kita adalah bagus atau tidak. So di sini saya menggunakan Ubersuggest. Okey. Di mana Ubersuggest ni saya pernah terangkan dahulu. Salah satu sebuah orang kata keyword searching yang terbaik di dunia lah setakat ni. Itu Neil Patel lah, salah seorang pada guru saya. Di mana saya sendiri pernah menerangkan, saya pernah saya hingga kini saya masih lagi menggunakan Ubersuggest ini sebagai saya punya application untuk melihat saya punya perkembangan SEO di setiap blog-blog saya lah. So hari ini saya tak sign in, saya menggunakan free advertising. Free punya plan dia kasih pada kita lah. So kita ikut, saya menggunakan free saja. So artinya saya men-type new keyword Facebook Ads di Malaysia, saya search akan keluar keyword-keyword dari sini. Okay. So keyword ni mempunyai beberapa yang anda dah faham lah. So lihat di sini SEO difficulty. Jika lagi tinggi untuk lebih tinggi dia punya point 91 bermakna lebih susah untuk dirankingkan kerana ramai sangat menggunakan benda ni, keyword ini. So artinya Facebook Ads saya punya keyword adalah 84 adalah tinggi So tapi manakala untuk keyword yang lagi rendah warna hijau ni boleh kita gunakan juga untuk mendapatkan ranking keyword yang mudah di ranking oleh Google lah. Faham saya sini So inilah ranking. So gunakan ranking yang rendah-rendah ni untuk masuk dalam keyword artikel kita. So tapi tak mengapa saya juga menggunakan keyword yang tinggi ni kerana Facebook Ads penting dalam bisnes, saya masukkan dalam saya punya artikel lah. So untuk memastikan Facebook Ads ni mendapat orang kata carian yang valid oleh Google, saya akan keyword ni harus digunakan berkali-kali di dalam artikel anda. Sebagai contoh Facebook Ads saya gunakan sini. Saya gunakan Facebook Ads di sini. Saya guna Facebook Ads di sini. Saya guna Facebook Ads di sini juga. Artinya saya menggunakan keyword ni berulang-ulang di dalam artikel saya. Itu adalah salah satu keperluan yang perlu kita gunakan lah. Manakala dalam perenggan yang pertama, anda harus menulis tajuk ini di dalam perenggan pertama. Tak kisahlah sama ada di depan ke, macam ditonton Ini perenggan pertama saya kan. Kenapa Facebook Ads seperti dalam bisnes? Ni maksudnya saya dah masukkan tajuk ni dalam perenggan yang pertama. Okey. So ini pun salah satu teknik SEO supaya bila heading yang ni bila Google crawl dia terus pergi ke tajuk yang sama. So ini adalah satu teknik SEO yang perlu kita buat atau wajib kita buat, masukkan tajuk di dalam
paragraf pertama. Bagaimana nak buat? Ada kena isi, ada kena buat pandai copywriting lah, writing yang betul lah. Okey, macam ini saya gunakan Facebook S sebegini. Saya menggunakan apa? Expert data business. Ada satu persoalan yang sering cari oleh business owner. Masuk beginilah, saya tulis masuk dia. Okey, so artinya itu keyword adalah amat yang penting. So kemudian dalam keyword, okey, dalam Google juga dipanggil heading text. Heading ini adalah maksud penekanan ayat dalam artikel. Okey, kamu nak cari ke sini? Dia ada major heading, heading, subheading, minor heading. Okey, ni heading lah. So, untuk artikel di Blogspot, cara automatik dipanggil H1. Heading terdiri pada H1, H2, H3, H4, F5, H6. Okay. So, tapi untuk bloggers di Blogspot, dia ada kasih heading ni lah. So, kita tak perlu gunakan ke semuanya. Okay. So, artinya ini adalah H1. Heading, tajuk utama yang Google kena cari. Kemudian saya akan gunakan ni Facebook Ads yang luas ni. Saya menggunakan sebagai subheading. Nampak ni? Ini paragraf. Bila saya klik sini, jadi subheading saya. So, bila saya nak confirmkan subheading saya, senang saja. Di mana yang ini adalah Facebook Ads yang luas. Saya menggunakan subheading. Saya akan inspect. Sebentar. So, heading nak penting lah. Supaya macam kita menunjulkan lah. Kita daripada kanan ayat ini. Pada kanan dia. So, artinya dia bagi H3. Nampak tu? H3 untuk Facebook Ads. Yang luas, artinya dia pakai key, saya menggunakan long tail keyword lah. Saya tak menggunakan semata-mata Facebook Ads saja. Facebook Ads, saya menggunakan Facebook Ads yang luas. Saya menggunakan Facebook Ads perkenalan murah. So artinya dia punya keyword-keyword yang pelbagai. Tetapi keyword fokus adalah Facebook Ads. So dia adalah di dalam H3. So saya menggunakan sub content atau sub heading di sini. So ini perlu digunakan jika ada mempunyai sub-heading, sub tajuk yang anda buat lah. Sebab baiknya buat tajuk begini ada sub. So senang untuk orang membacanya. Okey. Okey, artinya pertama keyword fokus anda adalah Facebook Ads. Okey. Kedua, anda telah masukkan tajuk dalam paragraf pertama, title anda. Yang ketiga, anda membuat heading setiap anda punya sub content di sini. So artinya anda dah masuk sini mula. Ini adalah perkara yang pertama perlu anda buatlah. Okey. So untuk undang-undang di website, keyword saya kata tadi, keyword ada digunakan berkali-kali lah. Jadi keyword saya Facebook Ads ada tulis sini. Facebook Ads saya tulis di sini. Ini memberikan saja. So Facebook Ads saya letak di sini. Semua Facebook Ads saya letak. Saya memberikan kata kunci saya kat sini, kata keyword saya. Banyak Facebook Ads. Tapi jangan berlebihan. Paling maksimum adalah 30 keyword dalam satu artikel kita. Lebih 30 dianggap sebagai tidak manis oleh Google lah. Dia memang undang dia macam itulah. 30 maksimum. So dapat 10 atau 15 kali gunakan kita punya keyword sini ada baiklah. Atau paling baik keyword kita harus punya keyword long term keyword lah begini Facebook Ads dijalankan, Facebook Ads pelanggan nampak, contohlah ini sebagai contoh artikel lah. Okey, itu yang kita faham Okey, yang kedua external link dan internal link. So internal link adalah kita masukkan kita punya artikel yang lama yang semula dengan tajuk ini di dalam artikel ini. Macam tu Facebook Ads tanpa website. So artinya saya ada sebuah artikel yang semula dengan tajuk ini, internal link, supaya Google dapat verify benda ni adalah berkenaan dengan Facebook Ads So bila kita juga dapat memberikan peluang kepada pembaca untuk melihat artikel kita dengan lebih lanjut lagi. So saya dah buat sini lah, Facebook Ads manager tanpa website. Saya tunjukkan di sini. So artinya kita dapat memperbagaikan lagi atau memberikan pelbagai pilihan kepada kita pengguna untuk membaca atau surfing kita punya blog dengan lebih banyak pilihan lagi. Kalau boleh letak lebih sikit lah. Jangan satu-satu lah. Website kat tengah ni, lepas kat sini boleh letak jugalah. Kalau kamu ada banyak artikel berkenaan dengan Facebook Ads, kamu letak lagi di sini lah. Sehingga tiga orang kata 3 internal link, okey lah. Itu nama internal link. Internal link kita menggunakan link kita sendiri di dalam blog kita, kita masuk dalam artikel. Itu panggil internal link. So untuk memberikan kekuatan SEO di dalam kita punya blog. Dan pada yang sama, kita dapat memberikan pilihan kepada kita pembaca untuk membaca blog kita atau artikel kita di dalam kita punya blogging
untuk mendapatkan value yang lebih baik lagi. Okey. Kedua, external link. External link kita kena masuk external link dulu lah. Dulu orang kata external link tak sesuai dia masuk di blog. Tetapi sekarang ni Google dah buat perubahan sikit. Setiap artikel kita masuk external link di mana website dari luar. So di mana dalam kes artikel ini saya mencuri menggunakan artikel daripada Najib As-Saduq dengan Seafood Bed lah. So saya tertulis ke external linknya di sini, Seafood Bed sumber, Seafood Bed dan Najib As-Saduq punya link kat sini. Okey, coba. So external link adalah penting lah untuk mewujudkan satu orang kata similar, sama macam internal link, artinya untuk mewujudkan verification verification by Google adalah benda ni adalah sama seperti external link daripada luar dengan tajuk artikel kita adalah sama. So artinya Google yakinlah ini anda buat artikel ini adalah memang berkenaan dengan Facebook Ads. Faham lebih kurang begitulah. Yang penting ada external link dan internal link lah buat sekarang ni anda kena faham benda ni lah. Okey. So ini adalah perkara yang penting. Okey. Kedua, anda harus punya image. Setiap gambar, setiap artikel punya image untuk menarik perhatian orang untuk melihat atau membaca anda punya blog. So saya menggunakan Canva untuk membuat saya punya image ke hadapan ni lah. So Canva di mana saya gunakan Canva, saya gunakan Pro lah. Free pun boleh, tidak masalah. Saya buat benda ni ya. So isi yang baik, saya copy dan kemudian saya download. Ini saya download, dia punya image adalah besar. Okey, kena ingat dia besar. So anda tidak boleh punya image yang terlalu sehingga 1 megabyte, kerana bila kamu ada image yang terlalu besar, dia menjadi loading time akan jadi tinggi kerana file tu terlalu besar untuk dibaca oleh Google. So anda kena compress anda punya ni yang macam ni, dah compress dapat kurang 30% lah. Artinya dia berkurang, dia punya size tadi lebih kurang 39 kilobyte. So artinya dalam pada maksimum yang paling cantik, banyak pendapat boleh tahu berkenaan dengan size image anda lah. Tak kisah dengan JPEG ke atau WebP ke, tak masalah. Artinya pastikan anda punya image size adalah rendah. So pendapat ramai mengatakan kalau boleh bawa daripada 55 kilobyte size image anda. Okey, so itu ramai pendapat beri pendapat berbagai. Ada kata 100 kilobyte ke bawah, ada beritahu 1 megabyte ke bawah. Tapi 1 megabyte ke bawah terlalu tinggi lah. Untuk saya bawa 100 kilobyte ke bawah adalah orang kata rasional untuk anda. So pastikan image anda mempunyai size yang rendah, itu kompreskan dahulu. Banyak-banyak ruang ni, kompres JPEG ni ada percuma. Gunakan dan loading ke dalam anda punya artikel supaya anda punya artikel ni tidak berat. Alright? Okey. Kemudian anda kena optimizekan anda punya image. Ini dia panggil alternate image. Di dalam blogging amat mudah lah. Anda klik ke sini, dia panggil alternate image, di mana dalam Google search image, jika orang cari Google search image Facebook Ads, gambar dia akan keluar. Ini memberikan satu lagi peluang untuk mereka klik ke artikel anda. So copy tajuk dengan ni dalam sama, termasuk title sekali sama. Dan tak kisahlah sama nak large ke medium, terpulang pada anda lah. Saya pilih large lah sebab gambar tak besar sangat. Saya dah pilih kat sini. Termasuk juga untuk gambar di sini juga saya masukkan sini. So dan jika anda punya macam saya punya YouTube channel, saya masukkan video sekali lah untuk dapatkan external link yang sesuai dengan saya punya niche untuk tajuk artikel ini dengan video ini. So memberikan impact yang lebih kuat kepada Google pun, YouTube pun Google kan. So artinya lebih trafik adalah lebih cantik untuk ditunjukkan oleh Google di enjin carian. Okey. So saya masukkan ke sini. Inilah contohlah Facebook Ads sesuai untuk dropship, saya masukkan sini satulah. So artinya anda telah harus memastikan semua ni adalah. Okey. Kedua, di bahagian tepi sini ada search description. So masukkan tajuk dalam search description. So search description ni yang bermaksud carian oleh orang cari, enjin carian. Artinya ada nama sini lah. Kenapa seperti dalam bisnes. Manakala label ni adalah label lah. Saya menggunakan label semua standard untuk Shopee lah, kerana Facebook Ads saya adalah untuk Shopee.
So saya senang nak analyze, saya tak Shopee lah. Okey. Okey, ini adalah penting sekali di mana anda boleh harus membuat ni pada semua anda punya artikel, barulah artikel anda mudah dicari, ditonjolkan oleh Google, dia dapat trafik secara organik So tapi walaupun jika anda buat satu hari, contoh buat artikel ni semalam so tunggulah dalam seminggu untuk anda melihat indexing by Google. Kerana Google makan masa nak index, kadang masa 3 hari boleh index kan. So makan masa, sabar jangan jangan buat besok anda dapat page view yang tinggi, tidak, bergantung tetapi at least kita dah buat satu, orang kata, sebuah artikel yang mampat dengan SEO menggunakan Blogspot. Saya masuk kat sini so semua dah ada sini. Anda okey, saya ulang kembali lagi, di mana title anda harus punya keyword yang bagus. So apa keyword ada? Facebook Ads, gunakan AdWords Suggest untuk melihat keyword lain, di mana dalam AdWords Suggest ni saya ada satu lagi, saya lupa cakap yang rendah ni saya gunakan juga Facebook Ads Library Search dengan Facebook Ads Price ni ni. Saya gunakan, saya masuk ke dalam sini tadi, di mana saya telah masukkan di sini. Ini dia. Jika anda tanya mana usaha internet yang pernah menggunakan Facebook Ads Price Malaysia, Facebook Ads adalah kena bayar. Kita harus pandai menggunakan ayat tu lah. So saya masukkan keyword yang dicari oleh keyword tapi rendah, tak tinggi, tak arti saingan kurang. So saya masukkan, saya boldkan lagi. Kalau bold artinya lebih tumbuhan lagi lah. Kedua, saya masukkan apa tadi? Ini dia, Facebook Ads Library Facebook Ads Library, Facebook Ads Library ada, saya masuk ke sini tadi lah. Dalam mana dia? Sebentar. Andil pengalaman murah, Facebook Ads Library, pelanggan nampak. Mana aku letak? Ini dia, Facebook Ads Library Search. Saya masukkan juga di sini. So keyword-keyword yang ada di AdWords Suggest, kalau boleh semua ni awak masukkan di dalam sini lagi bagus So yang pelbagai keyword yang kata impact yang kuat, memang tahu cara yang tinggi, masukkan tapi bawah 40 lah kalau dia guna AdWords Suggest ni lah. Kalau lebih 40 jangan ambil lah. Tapi saya dah buat tentang artikel ni, sebab tu tak ada gunakan lah. Saya akan cari yang lebih baik lagi lah tajuk dia. Okay, so artinya inilah caranya So faham So selepas anda siap semua ni, lepas tu anda dah ada image, dah ada video tak wajib, internal link dah ada, maka anda boleh update atau publishkan untuk anda punya blog. Siap lah So anda boleh lihat dari sini. So semuanya anda boleh senang untuk anda. Okey, inilah caranya lah untuk anda memberikan penambahbaikan SEO untuk anda punya artikel. Kena buat makan masa untuk anda buat sesuatu, image lah, nak masuk heading tag lah, nak kena cek keyword, masukkan keyword sini, long keyword tag nak masuk ke keyword yang berbeza, apa keyword yang berpower, saya kena buat suggest, kena compress image, saya kena buat saya punya banner dengan lebih cantik menggunakan Canva. Nak curi gambar nanti tak cantik, gambar kita curi tak baik, betul lah. So saya kena buka semua, saya kena buat, baru dapat buat satu artikel yang betul-betul. Tapi itu caranya. Itu caranya untuk dapatkan trafik organik daripada Google. Jika tidak, anda tukar untuk mendapatkan page view di dalam anda punya artikel. Okey, so itu saja yang saya beritahukan. Okey, Assalamualaikum sejahtera. Nama saya Hanif Edro. Saya memberikan tips tentang blogging, tips tentang Shopee Ads, tips tentang Shopee So jangan lupa subscribe itu channel saya. Assalamualaikum.